Саха сир информационный биэрии сахалыы таһартын көрөҕүт үтүө киһэнэн. Бүгүн Ороһуоспа күнэ. Тохсунньу сэттис күнү үүнэр түүнүгэр бөөлүүн Преображенскай кафедральный соборга епископ Роман бастакы литургия аахта. Литургияҕа 500-тэн тахса киһи кэлэн кытынна, ол иһигэр былаас бэрэстэбиитэллэрэ эмиэ бааллар. Литургия церковнославянскай уонна сахалыы тылынан барда. Таҥара сулууспатыгар Сибэтиэй Патриарх Кирилл Ороһуоспатаҕы туһаайытын нууччалыы сахалыы тылынан аахтылар. Бүгүн Орто Халымаҕа быыһыыр көрдүүр этэрээт байыастарыгар дастабырыанньалары үөрүүлээх быһыыга-майгыга туттардылар. Сааскы халаан содулун туоратыыга муммут дьону көрдөөһүҥҥэ итиэннэ онтон да атын ыксаллаах быһыы-майгы тахсар түбэлтэтигэр быыһыыр-көрдүүр сулууспа этэрээтэ Орто Халыма оройуонугар ааспыт сылга тэриллибитэ. Үлэ күммүтүт тыла 603 войсково-спасательный үлэ оҥоһулунна. Араас характердаах ол ол араас түгэннэртэн түрдүн үс киһи быыһанна. Ыйга биир-икки поисковый үлэ баар буолар. Ол эбэтэр үксүн автотрассаҕа, автозимниктарга, билигин билиҥ бачча билиҥҥи периодка Россияҕа ыксаллаах быһыы-майгы министиэристибэтэ тэриллибитэ 25 сыллаах дьоһун күнүн бэлиэтии Орто Халыма байыастарыгар дастабырыанньалары үөрүүлээх быһыыга-майгыга туттардылар. Уолаттар бэйэлэрин үлэлэрин толорбокколор любой үлэҕэ, любой көрдөһүүгэ барытыгар сылдьаллар эбит. Ону кытары оҕолору кытта үлэлииллэр эбит, ол хаамай үчүгэй дии саныыбын. Предупреждение да бар, спасение да бар, помощь да бар. Эти барыта үс үс основной топпутугар барытыгар эппиэттииллэр эбит уолаттар вопроспутугар. Уоннаттан уолаттарбыт эдэрдэр, эрчимнээхтэр, но барытын кыайыахпыт-хотуохпут диэн эрэллээхпит. Орто Халыма куоратыгар кэлэр сылга быыһыыр-көрдүүр сулууспаҕа саҥа хонтуора, гараж тутуллара былааннанар. Онтон байыастар дьон олоҕор куттал суоһуур түгэнигэр биэс хоту оройуоннарыгар көмөҕө кэлэргэ күннэтэ бэлэмнэр. Александра Хабычарова, Саха телевидениетэ, Орто Халыма. Бырааһынньык кэмигэр тустаах сулууспалар тохтоло суох үлэлииллэр. Биир оннук тэрилтэнэн суһал көмө сулууспата буолар. Урукку да дьылларга курдук 03 сулууспа эмчиттэригэр түбүк элбэх. Сиһилии Екатерина Мосова. Спиридонов поедем на вызов, Спиридонов на Телефонунан иһитиннэрии киирэн суһал көмө сулууспатын сэттис биригээдэтэ түргэнник хомуна охсон тустаах аадырыска тиэтэйэр. Дмитрий Спиридонов уонна Терентий Иванов чаастан ордук кэм иһигэр номнуо төрдүс ыҥырыыга бардылар. Уопуттаах эмчиттэр Саҥа дьыл үүнэр түүнүгэр бүгүн курдук үлэ үөһүгэр сылдьыбыттара. Кинилэр этэллэринэн иһитиннэрии араас. Ким температурата тахсыбыт, сорох хаанын баттааһына үрдээбит, дэҥ-оһол түбэлтэтэ да аҕыйаҕа суох. Вызов ламмаран онну вызов кирдаанан рациянан биэрэ тураллар. Онон почти дьугуйдьабыт. Онно, конечно, сылаалаах ордук түҥҥөттө. Как фамилия больного? Күн бүгүн суһал көмө сулууспатыгар 25 биригээдэ хардары-таары төгүрүк суукка дьуһуурустубалыыр. Хас биирдии сменаҕа ауантан тахса киһи үлэлиир. Быйылгы бырааһынньык өрөбүллэригэр буоларын курдук түбүк икки бүк эбиллибит. Ордук эбиэт кэннэ телефон оргуйан олорор. Күҥҥэ 500-тэн тахса суһал иһитиннэрии. Ол аата ахсынньы 31 күнүттэн аахтахха, үс аҥаар тыһыынчаттан тахса буолбут. Сутканы тохтолоһуох киирэр, үксүтүн оттон киэһэ эбиэттэн киэһэ уонна түүнүн элбиир, конечно. А так эбиэккэ дылы поликлиника үлэлиир били дежурнай быраастарга баар буоллаҕына сорох вызовтар онно биэрэбит. Поликлиники врача не вызывали? Бырааһынньык кэмигэр ис-үөс ыарыыта эбиллэр, ону тэҥэ араас эчэйии, оһол үксүүр диэн суһал көмө сулууспатын үлэһиттэрэ этэллэр. Ити экстренный вызовка биһиги сүүрбэ мүнүүтэ иһигэр тиийиэхтээхпит. Антон неотложный вызовка үс час иһигэр. Өрөбүл бырааһынньык диэн аахсыбакка ити курдук суһал көмө сулууспатын эмчиттэрэ этэргэ дылы бойобуой дьуһуурустубаҕа Ол да үрдүнэн куорат нэһилиэнньэтин ахсаана сыллата биллэн, дьиҥ иһигэр Дьокуускайга саамай аччаабыта 30 биригээдэ тиргиччи үлэлиирэ ордук. Екатерина Мосова, Илья Жараев, Саха телевидениетэ, Дьокуускай. Быйыл сахалыы тыллаах театр төрүттэммитэ 110 сыла. Бу датаны бүтүн общественность кыттыылаах Ойуунускай аатынан Саха государственнай театрыгар билиэтээтилэр. 1905 сыллаахха общественнай деятель Баһылай Никииппэрэп күлүмнүүр көҕүлээһининэн саха омук культуратын, тылын-өһүн киэҥ эйгэҕэ тарҕатар, сырдатар түмсүү тэриллибитэ. Онтон 1906 сыллаахха тохсунньу үһүс күнүгэр түмсүү чилиэннэрэ наара суох бэт киһи Бэриэт Бэргэн олоҥхотунан аан бастаан испиктээкил туруоран дьон дьүүлүгэр таһаарбыттара. Оччолорго бобуу-хаайыы баарын үрдүнэн саха бастакы үөрэхтээхтэрэ нууччалыы, сахалыы айымньылары сыанаҕа оонньууллара. Ол курдук 11 сыл устатыгар отуттан тахса спектаклы көрдөрбүттэрэ. Манна хаамай Бастакынан олугурбут сүдү киһибит Баһылай Баһылайыбыс Никифоров күлүмнүүр буолар. Ол быйыл 105 сааһын туолар. Кулук эмиттэн эмиэ ол чэрчитинэн эмиэ сүрдээх үчүгэй элбэх үлэлэр барыахтаахтар. Үбүлүөйдээх даатаны үүммүт сыл устата бэлиэтиэхтэрэ. Республика үрдүнэн араас тэрээһин былааннанан турар, ол иһигэр икки премьера баар буолуоҕа. Ол курдук Күлүмнүүр Манчаарытын уонна Бэриэт Бэргэн олоҥхону сөргүтэн туруоруохтара. Бу икки айымньы быйыл 110 сыллара. Хас биирдии онноҕор артистарбыт дьылҕаларыгар, онноҕор драматурдарбыт дьылҕаларыгар, суруйааччыларбыт дьылҕаларыгар норуоппут историятын ортонно тиһиллэр. Ону барытын сүһэн, ону барытын тэҥҥэ тутан дьоҥҥо-сэргэҕэ сөптөөхтүк тириэрдэн Национальный театр суолтата, кини уратыта уонна кини соруга оннук. Ону Саха театра күн бүгүнэр да чиэстээхтик тутан кэллэ. Үбүлүөйдээх сылынан спикер Александр Жирков Саха театр, опера уонна балет итиэннэ Олоҥхо театрдарын дириэктэрдэригэр сахалыы тыллаах бастакы театральнай туруоруу кыттыылаахтарын хаартыскатын көлүөнэ солбуһуутун бэлиэтин быһыытынан бэлэхтээтэ. Оксана Устинова, Василий Слепцов, Саха телевидениетэ, Дьокуускай. Бэҕэһээ бүгүн Нина Алексеева техническэй лицейгэр интеллектуальнай марафон буолла. Өй-билии түһүлгэтин артыта диэн манна түгүн үөрэнээччилэр эрэ кытталлар. Уонна тургутуу барыта англия тылынан барар. Быйыл интеллектуальнай марафоҥҥа физика, химия, математика предметтэригэр уонна омук тылыгар 130 оҕо сорудаҕы толордо. Бартын хөпкө эбитэр улахан аҥаарын бартын хөпкө оҥорбут буолаххына эмиэ миэстэҕэ тиксэҕин. Холобур, химияҕа отуттан тахса задание баар этэ. Ону ол отуттан тахса заданиены бартын хөпкө оҥорбут буоллаххына, эн бастакы миэстэ буолаҕын диэн. Үмүс сылга бөҕөстөрбүт бүгүҥҥү туруктарын, дьарыктарын тургутан көрдүлэр. Сыл аайы буолар үгэскэ киирбит үрдүкү спорт маастарыстыбатын оскуолатын чемпионата бөҕөстөрү түмтэн Үргэни Егорова материалыгар. Ыарахан ыйааһыҥҥа киһи аҕыйах буолан тустуу круговой системанан ыытылынна. 125-кэ эдэр эрэнэр бөҕөспүт Евгений Алексеев 97 киилэҕэ Ян Емельянов тэннээхтэрин булбатылар. 86-ҕа күүтүллүбүтүн курдук Иннокентий Иннокентьев 74-кэ, бэрт ыҥаһыннаах финалга Владимир Данилов Герман Устиновы тэҥ хапсыһыыга кыайа тутта. Владимир көбүөргэ табыллан туһунна. Хайаан да кыайыахтаахпын диэн настроем үчүгэй туттун. Ол иһин үс реванш оҥороорубун аатта. Үчүгэйдик бэлэмнэн кэлбитим. 70 киилэҕэ финалга баай уопутуна эдэр эрчим киирсиитигэр Александр Контоев кыайыылааҕынан таҕыста. Бу ыйга Медведь бирииһигэр кыттар буолан, Ярыгин турнирын көтүтэбин диэн этэр. Белоруссия состава онно баһарыллыа дии саныыбын. Бөҕөстөр бары бэйэлэрин ыйааһыннарыттан үөһээ тахсан туһуннулар. Кисловодскайга сүрүннээн физикаҕа, кросска үлэлээн үчүгэй объем ыллыбыт диэн кэпсииллэр. Бу кыайыы миэнэ барыта дьарыктаммыт тохпут түмүгэ буолла дии. Алтон биир киилэҕэ Виктор Рассадин уонна Николай Охлопков киирсиилэрэ өрө тыҥаһыннаахтык барда. Соһуйаммын, конечно, кыратык иһигэр оргуйбутум, кыырбытым кыратык, аны хайдах буоллум диэн хаятым. Сохомунан биэрдим. Онтон 57 киилэҕэ кыайыылааҕынан Степан Саркомов таҕыста. Тэрээччилэр күрэхтэһии түмүгүнэн бөҕөстөр инники үлэлээбит дьарыктара сөптөөхтүк баран иһэрин көрдөрдө диэн сыаналаатылар. Өтөргүн уолаттары тонуска тутаһайдааһын, во-первых, иккиһинэн буллаҕына Ярыгин чемпион Ярыгинскай турнирга бэлэмнэнээһин буолар. Тохсунньу бүтүүтэ ыытыллар Иван Ярыгин Golden Grand Prix турнирыгар биэһин сэттэ киилэҕэ уон киһи алтон бииргэ үс, алтон биэскэ уонна сэттэ уоҥҥа биирдии, ол эбэтэр Саха сириттэн уон биэс бөҕөс кыттара былааннанар. Нюргана Егорова, Василий Слепцов, Саха телевидениета, Дьокуускай. Сонуммут итинник Рохоспанан көрсөххө диэри.